National Assembly workers suspend strike. Burial date for people wey die for Ondo massacre don come out. Anambra lawmaker follow people protest on top bad roads. Gunmen kill students wey dey write WAEC. Actor Uche Maduagwu stand gidigba for Mercy Aigbe side. Una welcome to All News Nigeria. My name na Flora Dairo. National Assembly workers wey dey under Parliamentary Staff Association of Nigeria don resume work. Sunday Shabiyi, wey be PASAN chairman for National Assembly chapter, talk say the strike wey dem start for Tuesday, dem don suspend am to further notice. Im talk say national president don promise dem say by July, dem go don pay everything wey dem owe staff for June. Shabiyi say Senate president don talk say im go call town hall meeting after im don pay wetin dem owe staff, but say if im no call the meeting, dem go strike again. Ondo State Catholic Diocese don pick Friday, June 17, for the people wey die for the Ondo Church massacre. Na 40 people die for the attack and other people carry injury comot. Na Reverend Father Augustine Iku, wey be director for social communication for Ondo Diocese, talk am. And im say the mass burial go happen for the new cemetery wey dey Emure for Owo. John Nwokoye, wey be representative for Awka North constituency for Anambra State House of Assembly, don follow im people protest on top bad road. Nwokoye and im constituents waka from Ifite Junction to Isinuocha as dem carry sign wey dem write different things for inside. Im talk say make Governor Soludo help im people repair the bad roads wey dey frustrate dem. Nwokoye promise im people say anything wey happen, im go dey tell the government and say im dey gidigba for im people make their dreams happen. Gunmen don kill one St. Monica Girls Secondary School student for Benue. The girl wey dey write WAEC go pack her clothes for where she go dry am. Na there two gunmen jump fence come shoot am for where she dey. Report talk say na the younger sister go call their papa, say the gunmen run comot as dem kill the girl finish. Now, on top entertainment tori, actor Uche Maduagwu don stand gidigba for Mercy Aigbe side after she enter gbege with another woman for one opening store wey dem do with their friend. Wahala shele as dem two begin abuse each other. The other woman wey be Larry talk say make Mercy Aigbe no dey claim her husband, say na second wife she be after she don snatch the man from am. Mercy come ask say make the DJ play this song. As Mercy come mention Larry's name, na so she vex throw bottle for Mercy head. Na this one make Uche Maduagwu show say im dey gidigba with Mercy, say people just dey vex anyhow since she marry her husband. Maduagwu talk say as God don join both of them, nobody fit separate them. Na wetin we get for una be this for All News Nigeria. My name na Flora Dairo.